Арӕзтады хъӕугӕдӕр ӕрмӕджытӕй иу, доломит, ныр фондз азы дӕргъы уадзынц куыстуат Гранит Ир-ы. Йӕ фӕрцы къухы бафты рӕсугъд дизайн-проекттӕ саразын. Амалиуӕг ӕмархайд кӕны Уӕрӕсейы егъаудӕр аразджытимӕ. Ныртӕккӕ фӕнд кӕнынц ног цех байгом кӕнын ӕмӕ кондад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Нӕ уацхӕсджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Доломит хӕдхуыз дур у. Сӕрӕн ӕй ис ӕрмӕстдӕр дзы адӕймаджы бонӕй сфӕлдисын не суыдзӕн. Фидар, тӕвдӕн фӕразон, стӕй рӕсугъд. Самал ӕй кӕнынц Гӕналдоны комы. Ӕрмӕгӕй пайда кӕнынц ӕгас дунейы арӕзтадон куыстуӕттӕ. Компани Гранит Ир-ыл кӕд ӕрмӕст фондз азы цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн ӕмгуыст кӕны бӕстӕйы егъаудӕр аразджытимӕ. Костяк сформирован давно, то есть люди, которые еще в 2017 году присутствовали здесь, они по настоящее время работают, за исключением, может, двух-трех человек. То есть все знают свою работу, каждый отвечает за свое направление. Ныртӕккӕ кондад архайы 35 адӕймаджы. Кусджыты къорд у хӕлар, алчидӕр йӕ куыст бӕлвырдӕй зоны, зӕгъы Гранит Иры генералон директор Тагъзиаты Вадим. Дурӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ хуыз раттын ӕнцон куыст нӕу, ацӕуы цалдӕр къӕпхӕны. Фыццаг уал ӕй адихтӕ кӕнынц дарддӕр пецмӕ. Уым фӕндзай, фӕндзай фондз градусы температурӕйы бахус вӕййы. Дарддӕр дур аив кӕнын райдайынц. Проклейка всех микротрещин, полостей всяких, пор и так далее. Армируется задней стороны сеткой. Дальше он идет уже на обработку, какая нам нужна для заказа, то есть полировка, лощенка и так далее. Дарддӕр дур хъӕугӕ вӕзнамӕ дӕргъыл алыг кӕнынц, куысты ацы хай нырма зындӕртӕй иу у, фӕлӕ тагъд хъуыддаг фенцондӕр уыдзӕн. Гранит Ир йӕ кондад фӕуӕрӕх кӕнынӕн райсдзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ, скусдзӕн ног цех дӕр. Будем ставить новую линию, линию резинатуры, которая нам выдаст больший объем, потому что сейчас есть кое-какие проблемы со старой линией резинатуры. Мы надеемся, в 3-4 раза мы увеличим свой объем. Фӕндзай милуан сомы аргъ бадзырд куыстуат бафыста республикӕйы промышленности райрӕзты фондимӕ. Хӕсист фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕудзысты уӕлбары ӕууӕлтимӕ ӕртӕ процентыл афӕдзмӕ фондз азы ӕмгъуыдмӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.